bala watu malangang palo le payo matanga luenga Matafelefele ya mesi foi fa fonga marsila Samoa o mai se tatu i fata sile tua ile nei taiao na o fia na wala tu fai mai ya cha tatu te o le fale o Yehova Jerusalem mai it's tuo mato vai o fai toa ai o ia tuia o tō i na Emanuia Jerusalema Emanuia i la tō e ar lofa ia te oi ia le manuia i tonu o pā manuia i tonu o maota ona o uso ma au mea mai o te whapea atu ai lava ia te oi le manuia ona o le fale o Yehova lo tātou atua o te sa ili ai le manuia mo oi amene. Fale lo watunu mo lo ai nga fatu tua e ta pua i a te oi. Ta lo malenga nga fa lo alo malie lo fina ngalo a wina mai le mana o lo ngang pa ia. Fa pa ia ina le nei sauninga. O lu fale yo mato loto mo mato fa moe moe. Ina ia mato lo na ta pua i atu i a te oi le nganga ma le fa maoni. Suafa kiriso man ma lo o le mbala awa tuai. Amene. Fale bi ingo le tua la PCI o manuia i tātou nei o e loa tino ai wang salama se o wha mangalo ina mai Barisful fale pesi
Le atua sili ese. O le atua ne te au mai le ola ma le malosi fō. Ao manuia mo lau whanau. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale. O le soifua pea. O le mea lea ua o mātou o ola. Tā pena ina le whaola tanga. Ina ua e liu tino tangata e ala ia Yesu Keriso. Awa le wha ngalo ina o mātou a sala. O fio a e le langi. So e fio i foi ala i lo wanga. Le malosi lea o lo mātou ola. Ma futama le tangata. E o mai lava i le nei tae au mātou ofu. O le atua lava o le tamā, le alo, o le anganga. O le vi inga o le whamanu ma le whane tanga e tu maupea i ate oi. Nei maaso o mai o i le whamava. Tae au fōu, o le aso fōu. Le malosi fōu lo mātou tua. Ma leifua mai whanunga le lei lo watu nuu. Ma iona ao si o a i a mātou whana. Ai mai se foi o le mtanga aruenga i Matafelefele nei. O wo mai masani. Se o mātou mori atu le nganga o le fia ma le loto whaafitai. I lo wanga le lei ma lo alofa i a Samoa mo mātou ta. Whaafitai tele le atu. Va ai ma le loto fia le nātou sanga. Ulu fale mai le nei tau sanga fō. Whaafitai tele lo mātou. Aua ua se e le sāfo lau o Samoa. I lo alofa ma lo wanga lele. E ui ana sa mātou vaia nisi o suinga o le tau ma le lo wā le amtanga o le tau sanga. Ua malia le alofa whaafitai tele le atua. I le nei manuia o e fuai. Whaafitai o manuia Samoa lo mātou tu. Ma iona tai, ie o e tofi. A wā Samoa mo na upwhai. O vaenga uma i pulenga mamalu ari i mawhai pule. I no o mawhio au. Whaafitai tele le atu. I ui ai no mātou i loa, o loa iai nisio, toa tū ngā. I tūlanga upwhai o malo. A o mātou mauti no ai. Le maua lunga o lo alofa. E te le o tu la fua ia. I o mātou tai masama. Whaafetai te le atu. I le soifua ngā lulue o au auna. E mai se o le tō tele o le atu. I so o se awanoa o whao ngā ina ai li tō mai o le anga waa o le marosi. A wā le ati na ina o sama. Sami o le lau ele ele.
whaafitai I lau fōa I lo mātou. Wa mātou te li tonu I lava. E te fōa I a manuia I lau whānau. Manuia o Ekalesia. Ekalesia ke usiano lo ngā lulue a wale ngā ruenga fola fola o le tala le. Whaafitai te le lava le atua lo mātou ta. Mātou te langona lava. E le whaingo fia a wā o le atunu ua ingoa. A wā lo fina ngalo. Peita iane. Wa mātou le whaia lo fina ngalo. Te leo taimi. Wa whaia pēa e Samoa le mea ua loto. Ia e whaafitai le ngā ruenga, le au whai ngā ruenga ngā rulue. Mātou te whinau pēa. A wā se manuia lo mātou utunu. Whaafitai I mea uma wa e tā pēna maua, e saunia lo mātou. Le soifua ma le ola, tino mafau fau ma le ngā. Ai sili le mātou nganga whaafitai le whaola tanga na e saunia, e ala lea ia Iesu Keriso. Whamangalo le ifo ngalo o tunu. Ma le nei mta ngā ruenga ma le Ekalesia. E le tonu, e le ato toa le tangata. Ai mātou te whiao ngā pia mo o ele atua. Peita iane, manu mālo pia le li o le lalolangi. O le tāpua I ngā Samoa mai mātou le nei aso. Se ia e whaama ngalo mai. Se au au nanga o si tautua o le tonu mātou toa I o ruma. Ao ni mea foi wa mātou so ona whai e le tusa ma lo fina ngalo. Whaama ngalo le atunu. Whamangalo whamole mole I lo walofa. O Ekalesia. Ia e le tonu foi lo mātou wola ngā lue. A wā o se ngā luenga e whaoso soina e le li o le lalolanga. Ia e whamangalo se le tonu o Ekalesia. A ngā luenga fola fola o le taleni. Whaama ngalo mai I mātou uma. E ala li toto pa ia o ke riso le alii ma le whao. Sila mai ia ma le alofa le nei tāpua I ngalo mātou. Mātou te le mwhai a se mea. Whamoe moe mea uma le mana o lo ngā. Ia e whamanuia I a Samoa mo tangata. Tai o le atunu uma. Iona ao. Si o ai maunga iti. Pulenga mamalu ali ma fai pule ma vaenga uma. Ia iai loa lofa ma lo wanga lile. Iai whawhi tauli ma fai ta wa whengai ma tai o le atunu o le tai. Mātou te talo lava e manatua I le mātou te talo. Ia e anga lile. Ia pupura pea lo malama o le alofa. Ina ia mawhai ai o na tonu mātou toa. Ia mawhai ai whai unga lelei. E tusa malo lava fina ngaro. Ia whamanuia tai o Samoa. Whamanuia foi o Ekalesia. Ngā luenga mōri mau o le tala lelei. Au whai ngā luenga fola. Mana me uma. I loa nganga e mafuta. Wa mātou te talo, anga li lei ma fisoso ani mai. A le wholaunga loa tunu le nei tau sanga mātou te le mwhaia se mea. E wha moe a mea uma I le mana o loa nganga I te anga li lei. Mana tua la mātou te talo. Lau wala au pa ia inisi o tamā, ma tina, ma whanau pele. I loa tunu I le nei vai tāna. Ia, whamaisi atu ia loa nganga. Ia inga whanua noa. O ai foi o fia maua lau fisoso ana. A apa atu o a awanga li lei lo mātou.
A o mai I mātou, pe a o mātou whaitau ma whaalongolongo I lau fio. A se whiau mō li mau a wale a tunu o malo Ekalesia mō mātou tangata. Ia whapea na alu ma le mana o lo nganga. Tālo sia ia a mātou fuafuanga ma whātataunga. Nei fo I vai asu. Toenga o le nei masina. Ia whapea na tātou ma futai manu ia. I lo suafa keliso ua mātou wole ma te tālo o tuai. Amen. E lo mātou ta mā o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Lo mālo. Ia whaia lo finangalo I le lalolangi e pio na whaia I le langi. Fo ai mai I ata I mātou, I le aso nei I a mātou mea ai e te tau ma le aso. Wha mangalo I ata I mātou, I a mātou unsa. Mātou foi ona mātou wha mangalo I nātu, Ie wanga leanga mai I ata I mātou. Aua foi e te taitaina I mātou le whao so songa. Ia e la vea I a I mātou ai le leanga. Aua e ou le malo, ma le mana. A toa ma le viinga e whaavavau lava. Amen. Onos fulvalu viinga o le atua tātou te peseai, ta umai nei, tala lelei na wā. O poe fola mai, tala lelei na wā. Tala o le alofa, tala o le oli. Onos fulvalu viinga o le atua.
le faitawina le afiong pa ia lo tātu atua, le soni mai le whengengi tuai, o le amo mai le tusi al profeta o Isaia. Isaia lona mata upu e ona sifululua, faitau whelaflafoa i mai le whai upu mua mua, se ia whaangata mai le whai upu e 5. Isaia ona sifululua mata upu, whai upu mua mua, whaangata mai le 5, tātua faitau pe ona masani ai. O te le whalolongo a wao Siona, o te le mapufoi a wao Yerusalema. Se i alu atu lana ami o tonu e pe o se mea pula, malona o la tanga e pe o le sulu o mumu. E pai oe mapale matango fie le ao Yehova, mapulo o le tupu i le alo filima o lo batua. Pai tau pea wha mole. A wai pe o le tau lea lea o whai a ba le tau po. E wha pea au tamatane o na whai a ba i a te oe. E pe on fia foe o le whatoa whai a ba i lana a ba. E wha pea fia o lo atua i a te oe. Tātou vi ia le tamai, tātou vi ia fo Iesu, ia vi ia le angang sa. Nei se ia o le wha vau lava. Amen o le vi inga iwa. O le soni mai le whengaing fōu, o le amo mai le tala le Jesu Kiriso, wha maumawina Ioane o lona mta upu e lua. Whai tau whilawhilafoa i mai le whai upu mua wha angata mai le sfurmaltasi. Ioane, lua le mta upu, whai tau peon masani ai le whai upu mua wha angata mai le sfurmaltasi. O ila stolu, o na whai ai leo le tau samaanga i kana i Galileia. Sai ai foi le tinao Iesu. Wa uma foi le waina. Ona fai atu le tinao Iesu ya teia. Wa le ai sala to waina. Wa fai ane lon tinai au auna. O se mea lava e whai mai ai o ia ia te o tōu, ia o tōu whaia. Petalai atu Iesu ia te lātou, nā whātutumu ia o vai sua vai. On lātou whātutumu ina lea, o lava i lau. Fo i le pule le tau samaanga i le bai wali waina. A uana le iloa le mea na mawai. Au auna na asu le bai wala atu iloa. O na bala awa tu lea o le pule i le tau samaanga i le fato a whai a ba.
tau whatasi wha mole mole. Na whaia Iesu le nei ulua I whailonga I kana I Galileia. Ma whaali mai ai lona mamalu. O na tali tonu ai leo o na so o ia te ia. Ia talu lava I langanga o le atua I whamanino whamalam lama. Whaitau ma le whaafonga I lan tala lei ma le whiangengi tuai ma le whiangengi fou. Sanga whaatu mawina lona vi inga nei se o le whaabau lava. Amene o le tātou tauranga lilo. Nei ao ma whailoa I lau whanau leo ingo o le tauranga. O le ola atoa na e ofo ina a wale whaamangalo ina o mātou ang sala. Tauranga o sa sao ina I le nei tai au. Wofo ina atu ma le loto atu o tua e talia maia. A wau fe au mga ruenga. E ofo whaatasi atu soifua mo o mātou ola. I au ngā lea e whai mavi ingo o lo suafa. Whamanuia ma whaapaia. Lo suafa keriso o mātou tatalo o tuai. Amen. Lua se lau sul tolu li inga o le atua o le atatou toi pese ai a nganga saia fio mai o mātou loto nei e whātupu ina ai manatu le lei. Lua se lau sul tolu li inga o le atua. Amen.
ma swafa tamale alo malangang pa ia se upo tai tai nai fa so le nei tai au ola mo mele tu sa fa tawina mai le fenga in twal tu se profeto Isaia lon ta upo ono sfulma lua wa filifilia le fai upo fa ele to ta ua oe wala fo ina ele to ta ua fo ilo lau ele wa tu foa ai pe tai e ngoa oe wa ya te ia lo fia e ngoa fo ilo lau ele o le noftane a wa fia Yehova ya te oe e nofotane fo ilo lau ele. You shall no longer be termed forsaken or desolate, but you shall be called Hephzibah, and you land Beulah. Wa iai le ala fua fatatianga I sauninga fai longa ina le Ekalesia Metotisi tu samalona fa vai le sauninga e fa pa iai nofo po sau fai o le taua ia o le vaenga o le fa moe o le Ekalesia e fa pena ona fa mamaluina ai le fa moe le tō wha ma le whautautanga wa tasi ai le pa I o ainga. A wāni e whāsua whaina e tau ave mamalu. E tau singafa. Ma moli mau ma whāwau. Whāsino manga ma tūpuanga. Sa o iai le vai aso wa ma vai atu. I le whatino inga o ni nofo. Ale matou ai ngai sala fai a matalor fa moe le afsai le lotu afiafi fa pa ye na ye le au fai nga luenga tu o lato o ao masau noa tu ye le mamalu tu ye le mamana o le mafai ma le iloa ma le mea lofa le ngang pa ia ina im fai ona tulai mai fai a filfilinga ma soa lau pulenga e matango fie ma malu manuia ma file mu ma mau popo wa tonu wa inga o la alfanga le atu nu e mesele tala lei ma le Ekalesia o tai ona so aina fa pa ia nofo I tu maanga fa le atnu sau no ai le mamalu o le fioanga tua fa pea fa manianga mai toto longa o le fioanga tai me talia ai le ava wala to fa popo fa manianga le tofi nao le tofi mai le atua le vala wina mai le atua ia ia te oe manuia o le atua ia loloto le tō whā ia mau popo le whautanga ia whaia ma le alofa wha le atua e ala il fisosoani o le nganga pa ia manuia e talitonu o tō finga ma bala wina whāsua whaina ma le whamataina fa atu iai pa ia ma malu o ai ai o fa tasi ma puipuinga o le tofi ma le valawina ia tino mai ia fua mai atangi ai le alofa ma le famaoni ma malu ma le pa ia o le atua ta ua le ingoa ta ua le swafa e o fatasi ma malu tawabe male malawina ia tino mai manuia ai bi ia ai le tua e o fa maniang le atu no wa lau vivilu e fa vai le tua sa moa
Le atua mo Samoa mo le atua. E a fua ai vala winga, tō finga. Ta leni maanga vaa le tō wha. Mua fesili ma wha longo. Wha tali le wha tonu mai ma le wha sinu mai. Ngana e masani ai whai launga ma le atunu. Pe atu sa ai ma le fina ngalo le atua. Ua ese langona o le tusi faitau malinga ngana al profeta Isaia. Itu aso ua vavalo ai mo le toe ae o le tawhianga. Le nuna o si whiangainga. Israelu mo le atua mo Israelu. Awa le whapenao na atangia. Wale mawhai o na malamalama ma manino. Wale mawhai o na fua mai ai. Mawalunga le pitora aua Yehova le atua o Israel. Ae to ilalo le nuu ilana tali malana matafa yoi. Le vavalo ai le profeta. Ao wha tali le whamoe moe mo le toe ae o le tawhianga. Le nuu o le eise whamoe moe. Le nuu to ilalo. Le nuu au auna i Papilonia. Mai upol perfect. O te le whalo longo ona o Siona. O te le mapu foi a wao Yerusalema. O te le nofo. O te le whatafa. O te le ngungu. A wae pele Siona. E ta ua Yerusalema. O le ngafa ma le tofi. O le whaasino manga. Ta lofa ua whaatawhia ina. E mele mo le maunu ngā luenga o le vaitau o le profeta o Isaia. Ua a matamata o na toe fo inisi. O lo tupu malau ola. Ma finau ma tau wivi tangata o le nuu o le atua. Iai lon tamau a inga. Iai pisinisi. E le atina ino a inga. Ai se panga fai mai ua vai maoti le ola whaleanganga. Ua mangu. Ua papa ua laina. Lea e fina wa ele profeta. O te le ngungu, o te le whalo longo, o te le nofo, o te le mapu. O na Siona mai Jerusalem. Ai whai le moli mau. Whai loa ta lai la unga fola. Se ia aluatu lana ami o tonu e pei o se mea pupula. Malona o la tanga e pei o le sulu o mumu. O le tele o tātou a lutia i le tele o whawhita uli manga o saa o na pele ia. Tatia ia. Tātou malolo. E o foi le au whainga luenga. O lu ia e whangai. Le whamanatu o le profeta aua nei mapu. Aua nei nofo, aua nei ngungu, whaile ngā luenga. Whai se i whaai loa le malamalama. Ia susuru le ami o tonu le atua. Ia ola le nu. Ia le liu le nu. Ia ola le nu. Ia toe fo'i le nu. Ta ua lava le ami o tonu pe o na moli mau ma fina wa ele profeta. Ma ua wha masino ngā tonu.
Maua le ambi o te tau le nofo le lei. Fealo fani, ngalu lue fatas. A tangia ai le fina ngalo i ova. Ma le tō whāwha le atua. Ia maua. Ma launga tasia i leo la tanga. Fasino manga wa umana mai e ova molo nu. Tau longolongo, tau. Aua le no foa. Manu mo. Langona el perfecta, lona le atofi mo le balawina. Ele mo ia. A le fa moe na balawina ai matatofi ai e ova. Mal perfecta, ia ba ainu ese. Ia moli maunu ese lauami o tonu. Tupu uma le lalulangi e mata, ma moli mau ma vavai. Malato iloa. O lo iai e ova ilona nuu ma lona ainga pe o na bala winai. Ai lo mamalu. Ai fa pe na foi ona foa. Ina waliliu mo foi. Talitonu mo fatu tua. Ama na ia le fenga ngosi. E a fua mai ona a fa ai inga oe le ingo fo. O le ingoa e mapuna ma fua mai le fofongo yo. Oai oe Israel, oai au. A o pe lenga o le fa moe Yehova mo le nu. Sa manino ma malama le lei le nu e tusa ma le moli mau ma le launga le profeta. Ele to e ta uai oe wala fo ina. Ele to e ta ua foi lau ele ua tu fua. Sa manino ma malama le Israelu leo langa polonga, leo langa mativa, sai tia, pule sea. Fatu sa ina ile tina ua tu ua ile tama. Tina ua na ona tausio le whanau. Pole tina foi wale mawhai, ona fua mai. Wha manuyanga e ala ile whanau. Afe mai perfecta ilana upu fa malosi. E fai oe ma pale matango fie ele a ao Yehova. E fai oe ma pu logo le tupu ile alo filima o lo watua. E ma eu le la unga ma le folfolanga ma le fe au o le tala lei. E o ina to ilalo ai le fa moe ola. Israelu e a bea oe ma pale matango fie. Ma pu loa le tupu ilo na lo filima e umau. E angia, e wha iloa, e moli mau. Nuti palaina. Ale aonga al profeta iai le wha moe. Awai le mabae le alofa o Yehova molo nu. Ele toi ta ua oe wala fo ina. Ele toi ta ua foi lo lau ele ua tu fua. Ai peita ye ngoa oe wa ya te oe lo fia. E ngoa foi lo lau ele o le no fo tane. Awai fia Yehova ya te oe. E no fo tane fo i o tau lea. Ma eu le anga le lei ma le alofa. A fuai le tai au fou le wha moe ola.
Lo lau ele mo fanua. E oi na fasino ile no foanga ile lau ele ma le lau fanua. A lo tau tala al profeta I tangata le nu. Tangata nu. Tangata nu wala fo ina. Ole ele ua tu fua. Le fa tu so le ngao le ola fa le nganga. Le mativa o le mafutanga ma le ali. Ai o puai masani e tatou wa wo tulo. Wo nge wo mativa. Tu la fo ina. Ele wale ai se me ai ola ai. Wo matutu wala ina. Ele wo tu fua. Wala ini tangata. Efe mal perfeita. Ele liwina. Ele liwina abe ai oi. Wa te oi le fia o le li. E ingo foi lo la ele o le no fotani. A wai fia Jehovah ya te oi. But you shall be called Hephzibah. Fear, my delight. Te now, e fa pele. O le nu e ai lo fear. Le oli. O le ele foi. One of Fotani. Your land shall be called Beulah. Ele fai mai e no Fotani ai au tamatan. Tai au fou. Fa moi fou, leola fou. Fola folanga fou. Manuia fou. Toi manatu le nuu I tu aso fai ngata. Ai ma eu le alofo le atua malana fola folanga. E leo se nuu tu fua. E leo se le ai se fa moe. Ai ngoa oe waiate oe lo fia. Pele oe. Na nau ia te oi, fa pele ia te oi. Le fai mai ai le profeta. A wai pe o le tau lea, wa fai a bai le tau pou. E fa pe au tamatane o na fai a bai ia te oi. E pe o na fia fo i o le fatoa fai a bai la na ba. E fa pe o na fia lo watua ia te oi. Tamatane wa fai po atu. Wa po atu. Ya bea mapa anga le tua. Ya bea mapa anga fai po Jehova. Le tioa fili le Ekalesia Metotisi e fai ngoa le lato polisi fa fai au piula. Tu pulanga mafanau ofo. E fa ipo I le atua. Bea ma fanau fa ipo ina. I le fa moe pa I o le atua. Fa malo fa tai. Wale mativa, wale onge. Le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Samoe, o whape whea le suafa o lo e tau abeni. Whape whea le ingoa ua whina ngalo I le pa I o aing. Umana whama malu le au whai ngalueng. Umana to ia le pule te mali ma fai launga wa fioang. Umana fa manuia ia le pa io ainga.
Ta lofa pe a fai o se matai po se suafa tu fua ma le onge ma le matiba. Ta lofa pe a fai o se ele lo so I fua wala fo ina le se ola o iai. O le tala le sa fai tawina mai whenga inga fau o se tala mātamo fie. Fa pe o le ulua I va benga le ana fai e Yesu. Wala wina Yesu ma le uso. A le tala fai mai wa le aise waina. Mata o masias. I loa le to I lalo le ainga. O le luma o ainga ai maise le ngari fai poi. Mai Maria wa le aisa mata waina. Wa ngao wa mativa wa ongi. Wa tula fo ina. Mai Yesu funai. Lea e lau ia tia. Ele I o ilo ituaso. Le ituaso fa tali I aina tawalunga ilona maliu. Ma le toe tu o le tae au fau o le tala le lei. Ai fai mai Maria. I au auna mai na taula tane. So se mea e fetalai ai o ia o tau fai. Tinasa manino mamala malama. Sai lole so tanga maala. O le fe au ina I mawhai o na tino mai. Pesa fai ngatae tusa mal fetalai ngā Yesu. E sa langona e ia e te tau o na fai. E mai o mea I o container maa ia. Fai atu Yesu ia o na o mai. Fatumu. Fatumu ia o le ngutu, tulou. Awane ia se mea e tutoi. Fina ngalo Yesu e bala wina oe ma au matatu ma le atunu uma. Fai ma mea fai ngā luenga iona ao. E tino ai va venga. E maua mai le ola fou. E tali mana onga. E whamali ei nai le lotu. Mai le tala o na fai ale au auna. Ua mai ao na whatonu le Yesu abele. Ave se I tofo. Le ulu o le tau samaanga. O le tala fai mai ua tofo o ia. Ua ia fai atu. I le whatoano fotane. Sole. Masani lava o na mumua mai le waina le lei. Sei o na nao na mai le o lesi waina. Wha le ilonga. Le loto o malie. Ma benga e whaia e le atua. Te tala ele ngao le emptiness. Le tūfua, le lava, le popole, le atua tu vale. Le fememe ai. Femai le tala, wa le iloa le fatu a whaia ba po fe au mai ai. E na mōli mbawe i au ona whai mai sa lato iloa. Tele o taimi tātou ia I tūlanga o taitai ma pule ma CEO ma minister ma tātou te le iloa le mele tupu. Le oi. Le mawhatia, le tinga aina. Ai loa e leo au auna. Na fua mai le lii mal faola le matai. Le keriso. Le keriso e tumu ai. Le keriso e ola ai, manino ai, malie ai.
Oa tātou whaalongo nei vai aso I mata upu o loo. Tala noa ai le atunu. Sa moa le taimi o le taringa malo sa shine. Sa atu mati. Tutusa umaloto le atunu. Faile me sili. Taringa malo le talifoi nai le atua mana whamaniang. Aiwa ngao. Aiwa mativa, aiwa onge le tofa. Manatu el perfecta. Sa ili ya yo. Findau ya yo valaunga. Se susulu le mala malama. Se yo atu le ola tanga. Tai o le atunum, tai o le malo. Toi liu le tofa. O le fautuanga le o le tala le. Lo vala wina, lo tato vala wina. E fa moe le atua e olto finga. Le atua e amai e le suafa. E mai e mamalu, e mai le paia, e mai le lo loto le fauto tang. O te mantua I le lotu fai ule o le tausanga fole le toe. Lotu foi le ta ole pre-meeting al parliamento le ai ngata mai ai. Mana ia launga al fai au. Ma tau ia na bala ulia e watu e whaalongo mabai. O na uma leo le lotu o mai e tali le whaaloalo le malu tai au. O na matou no nofo le ma taltana nom whaasanga I manisi o sui al parliamento manisi foi minsta. O na toto e ale ma whapea le SAUNIGA LOTU minsta. Es el mana yo le lotu. Me paia, me mamalu, me matango fie, te talo mo whamangiang. Ai o manei tatou o e sui mai la e ia papae o tatou. Kako mai, ngau misa me tupu. Ngau fi ngau ngā me tupu. E vai ai me tupu le maota le. Samo ai. Au noa male atua. E a bea lou lau ele mau lau whanua. Lau whanua e tu fua. Ele to I lalo. E ngā lala I le fia ai ma le fia inu. Se atu nu e to I lalo. Ina o mativa oe maa u fale angang. O le talo Ekalesia Metotisi. Tai o le malo. Toe liu le tofa. Sa ili, fesili, fa longo ma fa tali pe se ale pinangalo yo. Ina ya vea isa moa mamala malamba pupula. Olona o la tanga e iloa e tupu. Manu fa pau na la tu fa peane lea. Olo iai e ova ia samo. Malanga wa materia nei tau sang. Ngā luenga soa lau pule fai fatas. Oi mau leu fai ngā luenga Ekalesia matai. Fai pule. Minister le palemia. Ao le malo. Ia fai ngoa oe ma sa moa ele ngoa fau. Oe ole mana mea. O lau ele mativa. E fia iai le atua ia te oi taimi maso mlamba wai fua mai. E malama e manino. E tele e lava. E tau masua. Sa tau fia Yesu le tau balea. Le tau lea ngaina, le masias, le toi lalo.
ngai na whaatumu e le atua i le waina fōu o le ola. Whaamalia ina. Tau le leia. Mātango fie. O le whiau le mo Samoa nei aso. Tātou whaamaua lalo ilu mo le atua. Ia bea pia Samoa. Fili fili matali tonu ma whātua tua maola. Le atua mo Samoa, Samoa mo le atua. E le toi tā ua oe wala fo ina. E le toi tā ua fo i lau lau ele ua tu fua. Ai peita e ingoa oe wa ia te oe lo fia fia. E ingoa fo i lau lau ele ole no fotane. A wae fia fia Yehova ia te oe. E no fotane fo i lau lau ele. Il swafa o Yesu. Amene. O le pese se laus fuiva o le folfolanga lea ma le manaonga lea o le au whainga luenga ma le Ekalesia. Pau leo le ala. Tātou pepese ai ma le loto fia fia ma le loto whaafutua. E manino ai ma o le wha moe moe i le taulanga o tātou talo mo iai. Pese se laus fuiva ma te o ma Yesu ia somanei na te taita i le ala o le lei. So se me whai au te muli ai, o te whina lava, o te le vai. Se laus fuiva le ingo le atua. What's it on?
Le li ia o le folfolanga lea ma le tau tinonga a le nei matanga luenga ma le atunu. Au noa ma oe whaia fua lava le wha moe moe o Samoa. Au le mātou talo mātou te fia muli muli pēa ia te oe lo mātou atua. Ia whaia lo pinangalo ai awa lava o mātou loto. Mātou lunga lo manuia tele oe le atua le tamā le alofa Yesu ke riso lo walo. Ma tanga ma le nganga pa ia nei se ia o le wha vavau lava. Amen.